Mae'n deg dweud mae Brenhines Ffasiwn 2010 oedd yr unig Lady Gaga. Mae pob gwisg yn denu sylw gan gynnwys yr un hyfryd yma o gig. Y trends gafodd y mwyaf sylw flwyddyn diwetha oedd yr 80au, Prince Tribal, y sawdl kitten wnaeth neb i gwisgo, a'r jumpsuit oedd yn edrych yn gret ar rei, ond ddim o'r dda ar eraill. Mae'n amser dweud hwyl fawr i ffrogiau bodycon Cheryl Cole, a helo fawr i 2011. Mwyn camu'n ffasiynol fewn i 2011, mae yna 5 prif beth i'w gofio. Yn gyntaf, ysgidiau mam gi, sef y loafers. Mae celebs fel Alexa Chung yn ffan mawr o'r rhain. Mae'r trend o wisgo drowsus slac yr un wedi hen farw. Mae'n amser gwneud lle i drowsus y foment. Y drowsus tin bydd yn ffasiynol ar gyfer y flwyddyn yma. Byr neu'n hir, roedd y sgertiau wedi crychu i weld mewn sawl sioe ffasiwn. Mae'r steil yma yn gret i guddio sgwyddau llydan. Mae'n amser taflu dillad yr 80au a gwneud lle i ddillad steil y 70au oedd mor amlwg ar lwyfannau sioeau Gwanwyn Haf. Ond cofiwch gadw'r steil yn syml fel Claudia Schiffer ac nid gor-wisgo'r trend fel Jada Smith. Ac yn ola, i chi fechgyn, mae gyda chi achos i boeni. Roedd modelau yn gwisgo crysau tŷ crop, defnydd les a ffatrymau blodeuog. Ond os chi ddim yn fan o wisgo dillad merched, trend amlwg oedd y siaced. Syml ond effeithiol. Croeso i 2011.